Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nastainuhu ve nastağfiruh, ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh, ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu, ittaqullaha hakka tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen-nas, ittaqu rabbakum, ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû, ittaqullâhe ve kulû kavlen sedîdâ, yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen-nas, Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Sadakallahu Rabbunel a'lâ. Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, artıq mübarek gecelerden birisi, Mevlid gecesi yaqınlaştı. Şu ayınıñ, oktâbr ayınıñ on yedisini, on sekizine bağlağan, bazar kününi, bazar ertesi kününe bağlağan gece, Mevlid gecesidir. Şu gecede 571 senesi Rebiülevvel ayınıñ on ekisinde, on ekinci gecesinde Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem şu dünyağa kelgen. Peyğamberimiz dünyağa kelgende em yaşağanı doğma, tuvğan Mekke şeeri, em de etrafında olğan bütün dört taraftaki alem cealet içinde edi ve tek bir Allahqa olğan inançtan, bir Allahqa olğan imandan uzaqlaşqan ediler. Mekkeniñ özünde Allahqa tabınmaq içün, Allahqa qulluq içün yasalğan birinci mabed, birinci cami, Kâbe-i Şerife, putlarnen tolu edi ve insanlar etrafında aylanıp içindeki ve tışındaki putlarğa tabına ediler. Peyğamberimiz yaşağan devirde er tarafta qabilecilik üküm süre edi. Küçlü olğan insanlar zayıf olğan insanlarnı eze ediler, özlerini aqlı saya ediler. Kim küçlü olsa, o aqlı ola edi ve zayıflarnı qorçalağan insanlar pek az edi. O vaqıtta em de cemiyetni bozğan, iqtisadiyatnı ve insanlarnıñ ahlâqını bozğan bir çoq Günah olğan, günah dep bilgenimiz areketler işlene edi ve olar normal qarşılana edi, sanki öyle yapılması normal yapılacaq areketler dayın. Olarnıñ arasında, meselâ, içki içile edi, kumar, yani azart oyunları oynala edi, faizğa para berile edi, bundan soñra zina yapıla edi, Yani iç nikâh qıyılmadan bir-birinen yatıp tura ediler insanlar. Ve bunıñ kibi bir çoq daa günahlar etrafta yapılıp tura edi. Ve bütün insaniyet Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve selâmnıñ kelme, kelmesini bekley edi. Çünki Yüce Rabbimiz elbette insanlarnı doğru yolğa yöneltmek içün Öz Peyğamberini yollaycaq edi. Zaten biz bilemiz, Yüce Rabbimiz Allahu Teala çoq merhametlidir ve birinci insan Adem aleyhisselamdan başlap peyğamberler yollay turğan er bir qabile içün, er bir halq içün, belli bir devir içün ve olar insanlarğa doğru yolnı köstere ediler. Amma Peyğamberimiz soñki peyğamberdir, Hatemül Enbiya, peyğamberlerniñ müürü ve o kelgenden soñ artıq başqa peyğamber olmaycaq. Ve oña köre de, kerçekten de dünya deñişecek edi ve er bütün dünya Peyğamberimizniñ kelmesine muhtac edi. Peyğamberimiz işte Mevlid gecesinde doğdı ve şu Mekke şeerinde 40 yaşına qadar yaşadı, evlendi, bala saibi oldı ve daa soñra 40 yaşında Allahu Teala oña peyğamberlik yolladı. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu müitte, o qadar çoq günah yapılğan yerde yaşağanına baqmadan Allahu Teala onı ter-temiz, işançlı bir kimse olaraq, günah yapmağan bir kimse olaraq yetiştirdi. Yüce Rabbimiz Özü Enbiya suresiniñ 107-nci ayetinde böyle buyurdı, Ey, Muhammed, seni yalıñız alemlerge rahmet olaraq yolladıq. Yani, insanlarğa acıp, bizge merhamet etip Peyğamberimiz şu dünyağa keldi. Ve bunda. Şu ayet-i kerimesinen Allahu Teala Peyğamberimiz yollanılmasınıñ büyük bir nimet olğanını bizge bildirdi. Biz, Peyğamberimizniñ bizge dinni ketirmesini hatırlap, bizim musulman olaraq Allahnı bilgenimiz ve Allahnıñ yolunda olğanımıznıñ esası, temeli o vaqıt kelgenini bilmek kerekmiz, Peyğamberimiz tarafından bizge ögretilgenini bilmek kerekmiz, elbet. Bunı hatırlamaq, añmaq kerekmiz ve buña şükür etmek kerekmiz. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem özü de doğğan kününe şükür etmek niyetinen oraza tuta edi. Biz bilemiz, Peyğamberimiz aftada eki kere oraza tuta edi, cuma aqşamı ve bazar ertesi. Cuma aqşamı künleri oraza tutqanı, çünki Allahqa taqdim etile yapqan amellerimiz ve Peyğamberimiz amellerim Allahqa añlatılğanda ibadet içinde olmağa isteyim, dep aytqan edi. Bazar ertesi künlerinde tutqan orazası ise şu künde doğğanı munasebetinen Allahu Tealâğa şükür olaraq Peyğamberimiz bu künni ayırıp tura edi, doğğan kününi, doğğanına şükür olaraq. İşte, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizge hidayet yolunı kösterdi, doğru yolnı kösterdi. Nasıl etip Allahnıñ razılığına qavuşmaq mümkün, nasıl etip cennetke barmaq mümkün, bu yolnı kösterdi. Ve elbette ki, biz, bizge o qadar büyük ediyeni bergen Peyğamberimizge, o qadar büyük nimetni bergen Peyğamberimizge de şükürimizni, teşekkürimizni bildirmek kerekmiz. Ve bunıñ eñ güzel yolu Peyğamberimizniñ yolunen ketmektir. Peyğamberimizni sevmek kerekmiz ve Peyğamberimizniñ yolunen ketmege tırışmaq kerekmiz. Bir de bir kimseni sevmek içün, sayğılı cemaat, biz o kimseni tanımaq kerekmiz. Tanığandan soñ onıñ güzel asletlerini, güzel çizgilerini ögrenip, soñ sevemiz, ne qadar güzel insan deymiz ve simpatiya doğa, sevemiz ve saire. Ve aynı şekilde biz, musulmanlar olaraq, Allahtan soñ eñ çoq Peyğamberimizni sevmek kerekmiz deymiz. Amma Peyğamberimizni sevmek içün, elbette, elbette, biz onıñ ayatını ögrenmek kerekmiz. Nasıl bir insan olğanını añlamaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Peyğamberimizniñ büyükligini, ayatını, yaşayışını, aytqanlarını, ögretkenlerini ögrenmek kerekmiz ve bunıñ içün bir sebep Mevlüt gecesidir. Mevlüt gecesinde, Mevlüt gecesi olğan afta, Mevlüt gecesi olğan ay, Rebül-Evvel ayı, adetimiz üzre şu vaqıtta insanlarğa, er keske bir vesile olaraq Peyğamberimiz aqqında añlatıla. Peyğamberimiz aqqında er vaqıt mümkün añlatmağa, yıl boyunca, amma bu bir sebeptir. Yani biz hatırlaymız ki, Peyğamberimiz keldi dünyağa şu ayda, şu aftada, şu künde. Aysa bu munasebetnen biz Mevlid tedbirlerini keçirmektemiz ve adetimiz üzre yapqan dualarımızda, senalarımızda Rebül-Evvel ayında, Mevlid ayında Mevlid-i Şerifler oqulmaqta. Elbette, bu pek güzel bir adettir. Amma daa da güzeli, yani Peyğamberimizni añlatmaq, oña sevgi aşılamaq kerektir, amma daa da faziletlisi, Peyğamberimizge tabi olmaq, Peyğamberimizge boysunmaq ve onıñ sünneti boyunca yaşamaqtır. Peyğamberimiz bizge ögretkenlerini ayatqa keçirmektir, sayğılı cemaat. Ayet, ayet-i kerimede, Ali İmran suresiniñ 31-nci ayetinde Allahu Teala Peyğamberimizge muracaat etip böyle ayta, Resulüm, ey Muhammed, ayt, Eger Allahnı sevseñiz, maña uyuñız ki, Allah da sizni sevsin ve günahlarıñıznı bağışlasın. Allah soñ derece bağışlayıcı ve merhametlidir. Tabiranide keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Ümmetim fesatqa ketken zamanda kim menim sünnetime sarılsa, oña şeit savabı bar, dep buyurdı. Sayğılı cemaat, ürmetli musulmanlar, Peyğamberimizge tabi olmaq, Peyğamberimizge boysunmaq ne demektir? Eñ evelâ, Peyğamberimiz ketirgen din esaslarına onıñ kibi inanmaqtır. Yani, inanılacaq şeylerni, iman esaslarına inanmaqtır. Bundan soñra, Allahqa ve ahiret kününe iman etkenden soñ, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge işanğandan soñ, bundan soñra dinimizniñ vacipleri olğan, farzları olğan ibadetlerni yerine ketirmek kerekmiz. Namaz, oraza, zekât. şu ibadetlerni yerine ketirmek, haram ve elâl degen şeylerni ayırmaq, haramdan uzaq turmaq, böyle faiz, içki, qumar ve diger yazaqlardan uzaq turmaqtır ve ahlâqımıznı bozğan, yürek hastalıqları olğan yalandan, öşekten, ğıybetten, asetten ve diger ahlâqsızlıqlardan saqınmaq kerekmiz. Buna ilâve olaraq er bir musulman Peyğamberimizniñ yolunda olsa, öz sözüni tutmaq kerek, işançlı insan olmaq kerek, yapqan işini temelli yapmaq kerek, qusursız yapmaq kerek, bir şeyni yapacam degenden soñ onı güzel yapmaq kerek ve yamanlıqtan ve zararlı şeylerden uzaq turmaq kerek ve faydalı, fayda ketirecek şeylerni, güzel şeylerni becermege tırışmaq kerekmiz. Sayğılı cemaat-ı müslimin, aziz cemaat, keliñiz, sahabelerimizden, sahabelerniñ izninden barayıq ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâmniñ izinden barıp, onıñ kibi musulman olmağa tırışayıq, oña lâyıq ümmet olmağa tırışayıq, dinimizni ögreneyik, dinimizni yaşayıq, dinimizniñ formalaşqan, dinimizniñ şekillengen ve dinimizniñ yaşanğan yerleri olğan camilerimizni yaşatayıq, bir cemaat ve bir ümmet olayıq. Yüce Rabbimiz er birimizge Mevlüt gecesiniñ hayırlı olmasını ve hayırlarğa sebep olmasını nasip eylesin ve Yüce Rabbimiz ortalıqta olğan yamanlıqlardan epimizni qorçalasın, şu cümleden ortalıqta kene küçlenip başlanğan Yuqucı hastalıqtan, koronavirustan er birimizni saqlasın, yaqınlarımıznen beraber tedbirli olmağa nasip eylesin ve tez vaqıtta bunıñ kibi hastalıqlarnıñ ortadan ketmesini Yüce Rabbimiz nasip etsin. Hasta olğan dindaşlarımızğa, insanlarğa ise Yüce Rabbimizden acele şifalar tileymiz. Yüce Rabbimiz olarğa yardım etsin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.